АлхьамдулиллахӀ, хастам бу вай Далла вай бусалба кхолларна. Хастам бу вай Далла оха мархий бутт вай кхачадарна, хӀара марха кхаба вайн хьекъал, ийман даларна хастам бу вай Далла. Муса-пайхамаро Деле кхайкхам беш: «Я АллахӀ, Везан Дела, ша хьуна шукур муха дийр ду, ша хьуна хастам муха бийр бу? Ша хьуна шукур дар а, хастам бар а ахь дина дика ма ду шена, шена шукур дан деза, шена хастам бан беза», аьлча, Дала Муса-пайхамарига аьлла: «Я Муса, нагахь санна хьуна и хиънехь, хьо ву хьуна шена шукур динчарех, шена хастам бинчарех». Аса вай кхуьуш, кхобуш волчу Дала оха марха бетте кхачийна вай. Оха марха бетта кхачийна а ца Ӏаш, Дала хьекъал делла вайна хӀара мархий бутт кхаба. Оцу веза хилла волчу Дала оха мархий баттахь къинойх цӀандинчарех дойла вай, гечдинчарех дойла вай, жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. Дала шен сийлахь долу каламехь боху оха мархий бетта лаьцна: «Я айюхаллазина аману», хӀай ийман охӀла, «кутиба Ӏалайкумус сияму», Дала фарз дина тардиллина шуна мархий бутт кхабар. «Кама кутиба Ӏалаллазина мин къабликум», шоай хьалха хиллачарна Дала фарз дина тардилларх тера и мархаш кхабар. «ЛаӀаллакум таттакъун», шу хилийтархьама Делах кхоьруш. Дала шех кхерар лойла вайна. Дала ша везарехь садохийла вай. Оха мархий баттахь Дала ялсаманин неӀарш хьайиллина вайна. Ялсаманин неӀарш хьайиллина вай, кӀеззиг Ӏамал йича, инзаре дукха ял ло вайна Дала, вай доӀанашна жоп ло вайна Дала, къинхетам бо вайх Дала, гечдо вайна Дала, жоьжахатин цӀарах хьалхадоху вай Дала. Элчанех лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге адамел гӀолениг вара аьлла. И тӀех сов гӀоле хилар мархий баттахь дара аьлла. Элча веза вай бохуш хилча, Элчанна вай тӀаьхьадозуш ду бохуш хилча, вовшийн йолу хьагӀнаш дӀаяьхна, вовшийн болу цабезам дӀабаьккхина. Собар дех, собаре мархий баттахь марханаш кхабарца Дала чекхдовла ийман лойла вайна. ХӀей бусалба ваша, хӀей бусалба йиша, шайтӀанаш доьхкуш бутт бу хӀара. ШайтӀанаш васвас дар дӀадолуш бутт бу хӀара. Нагахь санна хьайн дегӀахь оьгӀазло хьуна карийнехь, ийманехь хьо воьхна хьайна карийнехь, хаалахь, бехк хьайгара буй. ХӀара бутт мархий бутт, собаре бутт бу и. Йохка-эгар эцаргахь собар оьшу, урамехь собар оьшу, машинаца араваьлча собар оьшу, хьайн аз лахдар деза, хьайн Делера собар дан деза. Амма собаре оха мархий баттахь чекхваьлла волу стагана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «Ва хӀува шахӀру сабр», собаре бутт бу шуна хӀара мархий бутт. «Ва сабру савабухул жанна», собаре ял ялсамане ю шуна боху. Дала ялсаманица бекхам бинчарех дойла вай. Элчан асхьабаш тӀех сов къахьегна шуна оха мархий баттахь. Царех масал ду шуна Ӏубайда бин Хьарис бохуш Элчан асхьаб. Элчан юххе а хӀоьттина Бадрун гӀазоте араваьлла, и Бадр гӀазот вайн массарна а ма хаъара мархий баттахь хилла. Элчан юххе дӀа а хӀоьттина, дин доккхуш, дин маьршо йоккхуш, Элчан юххе дӀа а хӀоьттина, Элча ларвеш, тӀемехь чов йина ша вахьавиллича, цу човнех ша леш волуш, Ӏубайда бин Хьарисас аьлла Делан Элчане дӀа а хьаьжна: «ХӀей Делан Элча, хьо реза вуй шена?» аьлла. «ХӀей Делан Элча, хьо реза вуй шена?» аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «Я АллахӀ, Везан Дела, ша реза ву къонахчунна, хьо а хилахь цунна реза», аьлла. Цу кеппара оха мархий баттахь бусалба стаг ша-шега хоттуш хила веза: «Делахь, сан амална Элча реза хир варий те? Ас лелочунна Элча реза хир варий те? Ас йохка-эцар леларехь шена, сайна цунна Элча реза хир варий те?» олуш хоттуш хила веза бусалба стаг. Оцу веза хилла волчу Дала ша къинхетам бинчарех дойла вай. Гечдинчарех дойла вай. Жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала къинхетам бойла оцу массарех. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.